Buong simampasa, nosa uninos mes na e-kampanya nasyonal, limpi-limpi, i-einang mi asubraya e-echo ku ata lota introduciendo diferente iniciativa pasina ampia e conocimiento di importancia di un aruba limpi, pero tambe iniciativa nan ku verdaderamente lo por conduci tambe nan un aruba mas limpi. Iawe, ta ku placer, nosa lanza un campanya novo tambe, assina come tal duna nos granito tambe di parte di ATA na e causa. Una di ottobre e campagna lo unti junto con organizzazione non governamentale esta scava Bubbles pa assina cumpli con limpieza di area di nos playa nam. Camina con lo stimula e local tambe con e visitante pa apportare ne limpieza aki. Den luna di novembre nos lo conta con tres iniziativa. E campagna lo uni junto con mas organizzazione e iniziativa pa cumpli con limpieza per den differente distrito. E di dos iniziativa ta dedica specialmente na tur base school na Aruba, caminda kinanku e base school na lo porti opportunità pa crea un video pa sina comparti na mensaje na Aruba pa un Aruba mas limpi pero tamen sostenibile. E di tres iniziativa pa luna di novembre lota den collaboration ke campagna Limpi Limpi junto con Fexi Dataway e Fexi App. Via plataforma di Fexi e comunità lo ten opportunità pa cumpli con una limpieza round of den ancora di cas, of tambe de barrio cita de sea, e asina participa pa gana un anno di bari residencial completamente cubri. Mi ta contento di mire desarrollo e un collaboration che ta representa nos compromiso pa un mejor manejo di desperdicio e alla vez un Aruba limpi. Dia 22 de agosto se acaba o governo de Aruba a lança e continuação para o que se trata de campanha nacional de conscientização para o que se trata de manejo de desperdício de uma forma responsável e está aqui está donando mirando com a comunidade a reaccionar, está mostrando de uma campanha exitosa, a campanha Limpi Limpi. E com isso aqui também nós comunicamos que também tem diferentes atividades e uma atividade que já acaba iniciada na luna de setembro, a atividade Baqui de Embário, nós iniciamos no distrito de São Nicolás e depois passa over para Santa Cruz e de maneira uma vez, mirando com a comunidade está respondendo a chamada para se não separar o desperdício e depositar isso aqui de Baqui não separar, está mostrando que nossa comunidade também está disposta para passar a dor de transição, para se não ter um manejo de desperdício responsável.